Ġili kellek ħessel biex naddaf saqajk, bħal dan l-ikbar skuża ta' raġel fil-fucking dinja. Jew forsi b'dawk il-pastizzi kollha tara l-alla biex tilħaq saqajk għax jew pastizzi jew saqajn notfa. Wieħed, mhux it-tnejn. Introducing Lazy fucking Cracker. Introducing Saqajn Hfief. Jekk tasab li jinta żin issa, stenna naqra fucking oħra. Ara naqra how nice the squirt on the foot of the thing fucking għandu minn fuq l-1000 bristle. Bristles dawk li sif fl-xkupa, ma dawn mhumiex dirty fuckers. It cleans the top and lucky for your foot, the bottom. Ara fucking naqra fejn wasalna. 2016 is the year for your feet. Fajna bitċa ġebla just għax fuck it. Issa now that my feet don't smell like stinky shit, nista' naħxihom bil-high heels. Isu vibrator għal saqajk. What more do you want? Squirt some of that shit on the top u daħħalem in and out jisekketaħ. Xilma doffet retekta ġan, anki between the toes. Between the fucking toes. Jiena qabel ma kellix eċitazzjoni f'ħajti, immissa meta nagħmel suwiċidju għal inqas mhux ħajntnu saqajja look on the bright side. Wis qammil biex tixtri iPhone għat-tfal tiegħek? Mela xtrilhom is-saqajn ħfief ġan. This man got so excited, look what he squirted all over it. Shampoo. Min jagħmel shampoo fuq saqajh. Don't put the shampoo naħliflek tista' twaħlu fejn iż-żobb trid. Fuq il-qamar, fuq il-keyboard, fuq il-kelb, fuq il-fridge, fuq il-freezer, fuq widnejk fejn trid. Għandu lenti slip technology. Importanti li waqt li tinħasel ma tmurx ix-xogħol iż-żarbun tiegħek. Mhux suppost daħħalthom jekk fit-toilet l-ewwel ħaġa. X'żobb it-tagħmel ġan, you fucked up in life. It-tagħmel żarbun fix-shower għaliex? Iż-żarbun ma jmux fix-shower. Qabel kien jitqu bija għax kienu jitnu saqajja. Issa jitqu bija xtrajt dal-imbarazz. Issa no more square dancing in the shower trying to clean the feet. Ara bis tpoġġi bil-qeda ta' biex taddafhom x'int fucking. Kemm taħseb li jiswa, Kemm taħseb? Mhux 14.99, ara bis 15. Issa taqs kemm jien miġnun ħantik tnejn għetlek biex tista' timxi bihom fit-triq biex joqtluk in-nies la jarawk. Xkrua arm il-crocs imma ma jimpurtax għax your feet will be the spick of the span. Jekk ma tużaħx għal saqajk, you will defeat the purpose. Defeat the purpose.